Lab tau yog. Ob hnub mas tawm saum YouTube lawm. Peb lub, peb lub, peb lub. Cia ntaus ntej ntawm xab. Koj lub tsis tshua muaj sem koj peb muab nqa thov hauv. Ub, cas tsis ncaj tig lus. Ua yog tsis raug li os. Ua yog. Lub no tsis raug, lub no tsis raug. Raug leej lub los raug koj lub. Tej lub nrab los tej teev. Nej ntaus ntev cia ntaus thiab. Nej ntaus ntev cia ntaus. Ua cas npab heev, tos tsis tau ncaj. Ua yog. Num tau ib fub xwb. Pab poob ua. Ua yog. Ua yog. Txav txav txav. Ua yog. Ua yog noj li os. Ib lub mas tshua txog. Tsis txiv kuv lub swb ntag. Peb mas txawj sib pab tiag. Tsis tau raug koj lub kiag. Lig qab lub lawm. Ua yog. Sem lawm. Ua yog. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau yeej a. Los kom zoo maj mam txhob txeeb. Tus niag hluas xuas tiab ua no zoo tias. Ua yog lam noj lauj.